Baik Sobat Visip, kembali lagi bersama kami dalam Visip on this week edisi 28 Februari 2020. Beralih ke berita selanjutnya, yakni tentang uniknya proses pembuatan sound effect di berbagai film yang sering kita tonton nih. Nah Fabian, aku mau tanya nih ke kamu pasti sering kan nonton film? Wah, sering banget tuh. Nah di dalam film itu pasti ada nih banyak banget sound effect yang bikin kita semakin terbawa suasana ke dalam film tersebut. Iya, sound effect tersebut juga menjadikan kita menonton film tersebut dengan lebih seru dan juga lebih nikmat. Ya, dan kamu tahu nggak sih gimana proses dibalik pembuatan sound effect itu? Wah, kurang tahu tuh. Kira-kira gimana ya pembuatannya? Nah, di sini kita akan ada pembahasan tentang fakta unik dibalik proses pembuatan sound effect itu. Dan ternyata dari barang-barang yang sering kita temui di kehidupan sehari-hari nih, Fab. Nah, penasaran kan? Berikut liputannya. Gabut-gabut gini kayaknya asik ya buat nonton. Tapi nonton apa ya? Film? Lagi banyak film bagus sih bulan ini. Eits, tapi tunggu dulu. Kali ini Visip on this week gak akan ngebahas tentang rekomendasi film kayak Ringo. Sekarang kita akan membahas tentang fakta-fakta menarik di balik pembuatan sound effect film-film terkenal. Jadi penasaran gimana sih sound effect itu dibuat? Apakah ada trik-trik khusus untuk membuatnya? Semuanya telah kami rangkum dalam Visip on this week. Pertama, suara degup jantung. Kalau kalian pecinta film horor atau film-film dan drama bertemakan dokter, pasti sudah tak asing lagi nih dengan kemunculan suara degup jantung yang memberikan efek mendebarkan dan terasa begitu nyata saat menonton film tersebut. Namun, fakta di balik efek mendebarkan tersebut ternyata dibuat dengan cara menarik-narik kain secara berulang-ulang loh. And this is how it sounds in the film. Kedua, suara jam. Dalam sebuah film, seringkali kita mendengar suara jam berdenting, menggambarkan situasi seseorang sedang menunggu atau sibuknya kondisi dalam film tersebut. Fakta di balik suara jam yang khas itu ternyata dibuat dengan mengadukan dua buah gunting sesuai dengan irama jam. This is how it sounds in the film. Ketiga, hembusan angin. Sound effect hembusan angin sering dipakai dalam film-film bergenre petualangan. Sound effect tersebut membuat penonton merasa seperti ikut dalam petualangan tokoh di film-film tersebut. Namun ternyata fakta di balik sound effect hembusan angin ini adalah proses pembuatannya dengan cara sang Foley artist atau pembuat sound effect meniup sebuah selang untuk menimbulkan efek suara hembusan angin yang terasa begitu nyata. Keempat, suara pedang. Kita sering mendengar efek suara pedang dalam film-film action seperti Robin Hood. Efek suara tersebut membuat para penonton terbawa suasana menegangkan dalam peperangan dan adegan saling membunuh dalam film itu pun terasa begitu nyata. Namun, efek suara pedang tersebut bukan direkam langsung dari pedang sungguhan loh, melainkan dibuat dengan menggesekkan spatula dengan sebuah besi. Wah, dikira pedang samurai sungguhan, tapi ternyata pedangnya ksatria dapur toh. Suara nafas terengah-engah. Suara ini sering kita dengar dari adegan berlari seorang tokoh dalam sebuah film, seperti film Maze Runner, yang para tokohnya harus berlarian di antara labirin raksasa demi bisa keluar dari labirin tersebut. Jika kalian pikir suara nafas terengah-engah itu berasal dari para tokoh yang kelelahan berlari, maka kalian salah.
Karena faktanya, suara tersebut dibuat oleh seorang Foley artis yang meniupkan sebuah balon. Wah, gimana tuh kalau balonnya tiba-tiba meledak ya? Nah, itulah beberapa fakta menarik di balik pembuatan efek suara yang telah kami rangkum dalam Visip on this week. Semoga dapat menambah wawasan Sobat Visip ya. Jangan lupa belajar dan selamat ngampus kembali. Sampai jumpa di episode Visip on this week berikutnya.